Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom nkauj tsoom muam txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Hmo no kuv yuav los muab ib zaj dab neeg coj los piav tsim kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no rau peb txhua leej txhua tus tau mloog laug lub caij lub nyoog kom txhob ntev ntev rau peb sawv daws muaj ib tsoom phooj ywg. Zaj dab neeg no yuav hais los cuam tshuam txog chiv keeb ntawm peb txoj kev cai dab qhuas hais tias nws tshwm sim los li cas rau li cas, es peb thiaj li txawj pam tuag txawj ua qeej ua nruas ua kev cai dab qhuas na ib tsoom me kwv tij phooj ywg. Yog li peb sib cog los mloog tau. Puag thaum ub os, lub ntuj tsim lub teb raug, ces lub ntuj no tsim tau qav kaws los ua nom kav ntiaj teb na. Ces tsim tau ob kwv tij, ib tug lub npe hu ua Tsim Tus, ho ib tug lub npe hu ua Tus Sim Nplhus. No tsim tau nkawd ob leeg no los nyob rau hauv lub ntiaj teb no, ua neej rau hauv lub ntiaj teb no. Lub sij hawm uas qav kaws tseem kav ntiaj teb no, tib neeg yeej tsis tau txawj muaj mob, tsis txawj muaj nkeeg, tsis txawj ploj tsis txawj tuag, thiab tsis khwv los yeej tau noj, yeej tsis txom nyem, yeej tsis paub sib tawm tsam, yeej tsis paub sib ntaus sib tua. Tsim tau Tsim Tus thiab Tus Sim Nplhus nkawd los nyob nrog tej tsiaj nruab nrag, tej xyoob tej ntoo, tej me nroj me tsuag ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Ces muaj ib hnub Tsim Tus thiab Tus Sim Nplhus nkawd tau sawv kev mus ncig lauj, ncig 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 mus rau lub ntiaj teb no loj thiab dav heev li. Nkawd mus peb hnub peb hmo los yeej tsis kawg qhov twg li. Nkawd thiaj rov qab los txog thiaj los nug nom qav kaws hais tias, Nom qav kaws, koj yog tus kav lub ntiaj teb no, koj sim qhia rau wb hais tias lub ntiaj teb no loj thiab dav npaum li cas? Ua cas lub ntiaj teb no ho tsis muaj tib neeg li, ho muaj wb ob tug kwv tij no los nyob hauv lub ntiaj teb no ntsiag to nrog tej nroj tej tsuag, tej xyoob tej ntoo, tej me kab me ntsaum, me nas me noog xwb? Yog li es koj sim qhia wb hais tias lub ntiaj teb no es nws loj thiab dav npaum li cas? Yog li ces nom qav kaws niaj hnub nyob quj hauv nws lub qhov taub xwb, zaum hauv nws lub qhov taub xwb, ces nws tsis tawm mus ncig ntuj li lauj. Ces nws tsis paub hais tias lub ntiaj teb no loj thiab dav npaum li cas. Ces nws thiaj li tau teb rau Tsim Tus thiab Tus Sim Nplhus nkawd hais tias, Lub ntiaj teb no mas nws me me thiab nqaim nqaim, txaus neb ob leeg nyob thiab txaus kuv nyob xwb, nrog rau tej xyoob tej ntoo, tej me nroj me tsuag, me kab me ntsaum xwb, nws yuav tsis txaus coob coob leej nyob. Qav kaws hais li no rau nkawd lauj, ces nkawd thiaj li tsis ntseeg qav kaws lauj, vim hais tias nkawd mus ncig ua cas lub ntiaj teb no loj thiab dav ua luaj, cas qav kaws ho hais tias lub ntiaj teb no nqaim nqaim xwb. Nkawd thiaj li mus ncig thiab mus nrhiav seb puas muaj lwm yam tsiaj los yog lwm tus tib neeg nyob rau qhov twg lauj. Nkawd mus ncig txhua txhua hnub sawv ntxov tsees xwb ces nkawd yeej mus ncig, ncig mus ncig los. Muaj ib hnub nkawd thiaj tau ncig ncig mus pom ib tug dav dub, ces nkawd thiaj li nug tus dav dub hais tias, Dav dub, koj yog ib tug neeg muaj tis, ces koj sim ya mus ntsuas lub ntiaj teb no seb loj thiab dav npaum li cas, es koj ho los qhia rau wb. Yog li thaum dav dub hnov nkawd cov lus no lawm, dav dub thiaj li teb hais tias, Ua li, cia kuv mam li mus ntsuas lub ntiaj teb no seb loj thiab dav npaum li cas. No ces dav dub thiaj li tau ya mus lauj, ya mus peb hnub peb hmo los yeej tsis kawg lub ntiaj teb no qhov twg li. Dav dub thiaj rov qab los hais rau Tsim Tus thiab Tus Sim Nplhus nkawd hais tias, Neb kom kuv mus ntsuas ntuj no es kuv twb mus ntsuas lub ntiaj teb no los lawm. Lub ntiaj teb no mas loj thiab dav heev li, yog tib neeg tsis tuag ces tib neeg yeej yuav tsis puv ib ceg kaum hav li. Lub ntiaj teb no mas nws dav thiab nws loj heev li, yog tib neeg tsis tuag ces tib neeg yeej yuav tsis puv ib ceg kaum toj li. Hais li no rau Tsim Tus thiab Tuam Sim Nplhus nkawd lauj, ces nkawd thiaj li rov qab los tsev. Ces los txog ces nkawd sib tuav tswv yim hais tias yog Noj Qav Kaws dag nkawd lawm. Ces nkawd sib koom siab mus muab Noj Qav Kaws ntaus thiab muab Noj Qav Kaws tua pov tseg no. Nkawd thiaj li tau mus lauj, mus muab Noj Qav Kaws ntaus. Ces nkawd mus ntaus Noj Qav Kaws ces ua ntej Noj Qav Kaws yav tuag ces Noj Qav Kaws cem cem foom foom rau nkawd hais tias txij li thaum Noj Qav Kaws los ua nom kav ntiaj teb tej me kab me ntsaum lwm yam kav tib neeg nyob rau ntiaj teb, es Noj Qav Kaws yeej ua tib zoo saib tsis pub neeg ntiaj teb txom nyem, tsis khwv los yeej tau noj ho yeej tsis txom nyem, tsis txawj muaj mob, tsis txawj ploj txawj tuag. Es ua cas nkawd ho muab Noj Qav Kaws ntaus, nkawd saib tsis taus Noj Qav Kaws mas kom ntiaj teb no huam vam li nkawd lub siab xav, tab sis kom ntiaj teb no txhob tau noj tau haus. Ua ntej yav tau noj tau haus los yuav tsum yog lub dag zog poob lub hws nrog mas thiaj li tau noj tau haus, thiab lub ntiaj teb no txawm yuav vam meej li nkawd hais los tib neeg yim coob ces yim muaj kev lwj siab, ntiaj teb yim vam meej ces kev lwj siab yim ntau. Nom Qav Kaws hais foom nkawd li no lauj, ces nkawd thiaj li tau muab Nom Qav Kaws ntaus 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 ces Nom Qav Kaws thiaj li tuag lawm. Ces tom qab nkawd muab Nom Qav Kaws ntaus tuag lawm ces nkawd ho mus hawm tus dav dub ntawd ua tus kav ntiaj teb lauj. Ces lub sij hawm uas Nom Qav Kaws tuag lawm ces dav dub ho los kav ntiaj teb. Ces ntiaj teb no txawj huam vam, txawj coob zuj zus tuaj, tab sis txoj kev sib txeeb noj sib txeeb haus ces muaj ntau zuj zus tuaj. Tsis tau nyob dawb, tsis tau nyob ywj pheej li thaum Nom Qav Kaws kav ntiaj teb lawm. Yuav tau noj los yuav tsum tau khwv, lub dag lub zog poob lub hws nrog mas thiaj li tau noj tau haus. Ntiaj teb no vam meej npaum li cas, ces tib neeg yim muaj kev lwj siab ntau npaum li ntawd. Thaum ntawd ces dav dub los kav ntiaj teb ces tib neeg huam vam coob coob tuaj lawm ces muaj ib tug xeev laus lauj, xeev laus hauv zog yug tau ib tug ntxhais ntxawm ces muaj tib tug ntxhais ntxawm ntawd xwb. Ces lub sij hawm no tib neeg tseem txuas tau dab lus, ho dab los tseem paub tib neeg lus ces ntxawm no tham tau ib tug txiv tsov li ntawd ces nkawd sib tham los tau ntev ntev niaj ntau xyoo heev li. Ces tus txiv tsov no thiaj tau los coj ntxawm mus nrog txiv tsov nyob no na. Ces tus txiv tsov no tau los mus nrhiav rau ntxawm noj, tau mus tom qaib tom npua, tom tsiaj nruab nrag, thiab tom lwm lwm yam tsiaj coj los rau ntxawm noj ces ntxawm yeej tsis tau khwv, los ntxawm yeej tau noj, ho neeg ntiaj teb lwm tus ces yeej khwv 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 thiaj tau noj. Yog li muaj ib hnub tus txiv tsov no tau mus tom qaib tom npua nrhiav noj nrhiav haus ib hnub ib hmos rov qab los txog, ces tus txiv tsov no sab sab lauj, sab sab ces tus txiv tsov thiaj li tau nkag mus pw rau hauv ib pawg quav nplej tsaug zog rau hauv lauj. Ces ib chim tav su ua cas ntxawm mus txiav taws los txog tom kev, ua cas ntsib ob tug me nyuam yaus nkaug nkaug pas tuaj, nqa ib leeg ib tug pas liav ntse ntse nkaug rov qab kev qaum kev tuaj mus lawm. Ntxawm thiaj hais rau ob tug me nyuam ntawd hais tias, neb txhob txhoj txhoj puab, neb txhob nkaug nkaug pas li neb tsam ntsis ho mus raug neeg, raug lwm yam na. Ces ob tug me nyuam ntawd tsis mloog ntxawm hais lauj, ces ntxawm dhau mus lawm. Ces ob tug me nyuam ntawd thiaj li nkaug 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 pas li qub ntawd tuaj mus ces ua cas nkaug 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 tuaj txog ntawm lub quav nplej uas ntxawm tus txiv tsov ntawd pw hauv. Ces ob tug tsis paub hais tias ntxawm tus txiv tsov pw hauv lub pawg quav nplej hauv lauj. Ces ob tug txawm tuaj nkaug pas rau lub pawg quav nplej ntawd, ces thiaj li nkaug pas mus raug rau tus txiv tsov ntawd tuag lauj. Ces ntxawm los txog ces ntxawm quaj quaj tu tu siab tas zog li. Ntxawm los hais rau txiv xeev laus tias, ua cas ntxawm muaj tib tug txiv tsov ntawd xwb thiaj hlub ntxawm es ua cas ob tug me nyuam yaus ntawd tseem nkaug pas tuaj mus raug rau tus txiv tsov ntawd tuag lawm thiab. Yog tus txiv tsov ntawd tuag lawm mas Ntxawm yuav tsis pom qab ua neeg ntxiv li lawm, es kom lawv mus muab tus txiv tsov ntawd kwv coj los pam, es ua qeej ua nruas rau pam tus txiv tsov ntawd. No ces tib neeg ntiaj teb thiaj li mus muab tus txiv tsov ntawd kwv los lauj, coj los pam ces ua qeej ua nruas pam tuag rau tus txiv tsov ntawd. Ces lawv ua nrov doog diaj lauj, me qeej me nruas nrov doog diaj mus txog rau Ntxwg Nyoog teb lauj. Ces txiv huab tais Ntxwg Nyoog thiaj li hais rau txiv huab tais Ntxwg Nyoog cov tub txib uas yog Mos Ntsuab hais tias, Mos Ntsuab, koj sim ya mus saib neeg ntiaj teb seb yog muaj xwm txheej dab tsi, ua cas neeg ntiaj teb yuav ua vig vog voog, vig vig voog voog deeg daws tuaj txog rau peb Ntxwg Nyoog teb no es koj mus saib seb yog muaj xwm txheej dab tsi tshwm sim rau tib neeg ntiaj teb. Yog li Mos Ntsuab thiaj li tau lees txiv huab tais Ntxwg Nyoog cov lus txib, ces Mos Ntsuab thiaj li tau ya los saib lauj. Thaum Mos Ntsuab ya los txog ces ua cas yog tib neeg ntiaj teb pam tib tug txiv tsov loj tuag tib tug xom kaus nyev xwb. Ces tib neeg ntiaj teb muab ua qeej ua nruas los hais nkauj hais txiv xaiv pam tus txiv tsov ntawd lauj. Ces Mos Ntsuab thiaj li los muab nteg qe rau tus txiv tsov ntawd tej qhov ncauj qhov ntswg tag ces Mos Ntsuab mam li rov qab ya mus lawm. Tom qab uas Mos Ntsuab ya los txog rau txiv huab tais Ntxwg Nyoog teb ces txiv huab tais Ntxwg Nyoog thiaj li nug Mos Ntsuab hais tias, Mos Ntsuab, koj mus saib neeg ntiaj teb no yog muaj xwm txheej dab tsi tiag ua cas neeg ntiaj teb yuav ua nrov ua luaj li phim phim phoom phoom tuaj txog rau peb Ntxwg Nyoog teb no, es yog neeg ntiaj teb muaj xwm txheej dab tsi tshwm sim rau neeg ntiaj teb? Mos Ntsuab thiaj li teb txiv huab tais Ntxwg Nyoog hais tias, Kuv mus txog ntiaj teb niam yuav muaj dab tsi, tib neeg ntiaj teb ua qeej ua nruas pam tib tug txiv tsov loj li loj ntxi kaus nyas xwb. Es lawv pam tus txiv tsov ntawd ces lawv thiaj li ua qeej ua nruas quaj nyiav tus txiv tsov ntawd, ces thiaj li nrov doog diaj tuaj txog rau peb Ntxwg Nyoog teb no xwb. Yog li thaum txiv huab tais Ntxwg Nyoog hnov Mos Ntsuab hais li no lauj, ces txiv huab tais Ntxwg Nyoog thiaj li kom Mos Ntsuab rov qab coj txiv huab tais Ntxwg Nyoog tuaj mus saib. Ces Mos Ntsuab rov qab coj txiv huab tais Ntxwg Nyoog tuaj los txog rau hauv ntiaj teb no, ua cas yog li Mos Ntsuab hais, tib neeg ntiaj teb quaj ua vaj ua vos ntaus nruas tshuab qeej phim phim phoom phoom pam tus txiv tsov li Mos Ntsuab hais ntawd lauj. Ces txiv huab tais Ntxwg Nyoog thiaj li foom rau tib neeg ntiaj teb hais tias, Ua li cas tib neeg ntiaj teb yuav xav ploj xav tuag ua luaj? Tib tug txiv tsov xwb los tib neeg ntiaj teb tseem yuav muab coj los pam ua qeej ua nruas li ntawd thiab. Yog tib neeg xav tuag npaum li ntawd ces dhau ntawd mus, kom tib neeg txawj muaj mob muaj tuag, ntiaj teb no coob npaum li cas ces yim tuag coob npaum li ntawd xwb. Kom tib neeg txhob tau zoo nyob txhob tau zoo noj li lawm, yuav tsum muaj mob muaj tuag, tsis hais tus laus los rau tus hluas, yeej zam tsis dhau txoj kev tuag, yuav tsum txawj tuag. Vim li ntawd tom qab uas txiv huab tais Ntxwg Nyoog los foom cov lus no rau neeg ntiaj teb tag, txiv huab tais Ntxwg Nyoog rov qab lawm ces tib neeg ntiaj teb txawm pib muaj mob muaj nkeeg, txawj ploj thiab txawj tuag, tsis hais tus laus tus hluas. Tus laus los yeej txawj tuag, ho tus nyuam qhuav yug tau xwb los yeej txawj tuag. Ces thaum ib tug tib neeg ntiaj teb twg tau nruam sim tag lub neej txoj sia mus lawm ces tib neeg ntiaj teb thiaj li ua qeej ua nruas, tshuab qeej ntaus nruas phim phim phoom phoom li qhov uas lawv ua pam tus txiv tsov no. Ces chiv keeb ntawm kev cai dab qhuas uas peb Hmoob ib txwm ua ib txheej dhau ib txheej los ces nws tshwm sim los li no na ib tsoom phooj ywg. Yog li zaj neej neeg no nws cuam tshuam txog chiv keeb ntawm peb Hmoob txoj kev cai dab qhuas. Tej zaum muaj ib tsoom niam cov txiv sawv daws uas nej ib txwm paub thiab ib txwm coj peb txoj kev cai dab qhuas los ib txheej dhau ib txheej, tej zaum nej yeej paub zaj dab neeg no zoo zoo lawm. Es txawm kuv ho hais qhov twg tsis raug raws li yam nej paub los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Vim kuv tsuas hais raws li qhov kuv paub thiab hais raws li kuv txoj kev nkag siab xwb. Tej zaum nyob ib cheeb tsam lawv ho nkag siab lawm ib yam los kuj tsis paub, es thov nej ho zam lub txim rau kuv. Txawm hais tias kuv ho hais qhov twg tsis yog los thov nej sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv. Es peb los sib ntsib li no xwb, es muaj sij hawm peb mam rov qab sib ntsib dua. Es ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas tau caum caum kuv los txog thaum xaus no. Thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab thov nej sawv daws pab nias subscribe thiab nias like nias share pub rau kuv thiab mog, txhawm rau kom kuv ua daim video tshiab, es kom nej sawv daws thiaj tau nrog kuv pom thiab nrog kuv koom ua ke. Es thov nej sawv daws txhob tso kuv pov tseg thiab mog, ib tsoom phooj ywg.